Teka balang sangit tebing. Nyén sebenar ngajak né. Eh, cang kondén manyadu ajak sengah, badi ci pesu. Dingeh cangé kalah, dingeh cangé sengah nak sing kalah. Sengah sing kalah. Sing kalah. Men kéngkén? Cuma kuang suara. Néné nganggo mik cicing sebore cek kecek miki malu. Pengecek san ditu cek, cek beguling bang mata. Tadi ci ngecek mik nyemak beguling jelema lengeh. Cang ngecek mik malu, Pak. Cekné balen-balen balebang kata malu cek ketih kene sia. Jadi bisa kéto beguling cek sing ngerti. Belok sajané nguling to. Bungut ci lengeh saja, ngudiang ci gugut beguling. Sing goreng na malu. Sing mara balen ning keto. Mih matah wé coba balen mih sik. Nu matah mara balen mih sik lebeng. Eh, layak pasang gitu adané. Pati bisa kéto, Ci, oh. Tau ba sing tawang, jan sajan, beguling apa? Beguling apa? Enak sih ini, si cocok sih ini. Yén cang jadu cocok, coba munyi. Begulingé matah, ditu. Begulingé matah. Beguling. Sing nyak, sing nyak. Cocok. Adi bisa sing nyak. Mesti cocok munyi, Ci. Coba, coba, coba. Begulingé matah. Begulingé matah. Beguling. Sing nyak, sing nyak. Nah, khusus suara mangku gitu. Nggih? Khusus munyin mangku merinyak gitu. Maksud sini? Iya kan mangku. Oh, mangku ci ngap? Mangku biyen ci antem cang tas ci peno nying. Oh, yén cang makena pang bisa ngomong kéto? Harus jadi mangku. Oh, winten. Winten. Ini cepok winten ces pleng. Jadi Purnama Kerasa, cang ngurukang. Wé ces pleng cepok calon tunggal misi cang Darma Swaka milah jadi. Bungut ci calon tunggal, ba ya mangku tu ujang pemilihan, Ben. Pokoknya kan pang ada ajak bersaing, ternyata sing ada nyak dadi mangku. Aduh, untuk bersaing dadi mangku, memangnya pilkada kadén ci mangku, eh. Ini nak bu, dan bodas gagal, jadi nama mangku krebek di Mengwi. Aduh, bahaya nih, Bu. Mangku krebek kéngkén. Ada je mangku nyabatang kleneng nih, Bu. Adi bisa. Kon pidan mulih ku macangé. Ngap-ngap urukang cang kleneng, bapa mati. Oh, mati bapakné. Wé, ba mati ada 2005 tahun no. Sudah kena ci ngomong, pidan apa ci mati? Bo ada 2005 tahun. Oh, 2000, tahun 2000. 2020. Tahun 2020. Ah, 2020 pe kedek sajan basang ngepuk jak bapa tu. Adi kedek. Tanem cangé, cek sekian ke jani sing mentik-mentik. Nyén tanem ci. Bapan cangé. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik. Bukan tanemé mati. Mati. Wajar sing mentik bapan cang mah tanem sing nyak mentik. Bapan ci nu idup, Po. Oh. Tanem mo. Wé tanem bapa panjak. Puket. Bapané sakti. Adi sakti. Ih, jalan uli di kamar misi kerauhan. Nyén to, nyén. Apa sakti? Samurak anang jang no. Nak tematik dah. Apa tematik? Rematik. Nyul, nyul, sing serius. Ci koné mapecat saja, yang kéné gaya ci ngomong wajar ci mapecat, Nyul. Sajan ci mapecat di pariwisata. Sing, ya pecat cangé. Eh, pariwisata maksud ini? Dija magaé pidan? Di Ubud. Ai? Di Ubud dija di Monkey Forest? Ah, sing. Dija? Di setoran. Oh, bagian tiket. Sing. Parkir. Sing belok. Setoran, setoran itu kan ngurusang tiket tuh. Benar, beci gagal belok saja nih. Maksud ci orang setoran tuh? Tongos tamu makan-makan tuh. Restoran. Benar, beci ngabatang kleneng, adi lengah sajan. Restoran ada tuh. Oh, ditu magaé restoran apa, pidan? Pepek Bengil. Eh, restoran apa? Pepek Bengil. Yén di Ubud sing ada restoran itu di Ubud Bebek Bengil. Cang kena Jawa ngerti nak cidik cang sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa. Contoh tuh kan besik. Adi Bebek Bengil. Bagian-bagian apa, Ciman? Muput-muput bulan pepek. Eh, sekenang iban ci ngomong dong abang, mubut-mubut bulun bébék. Tuh, boh. Suud makai ditu. Suud. Jadi kan sing ngelah gaé ci. Engkén ngurin sing ngelah gaé. Ih, ba magaé. Sekat pecat cang bos itu berlangsung man gaé. Tadi bos pecat ci, mapecat tuh. Melengah. Ci, ci tamatan apa, ci? S3, Kang Wan. Serius? Doktor? Doktor? Hah? Kalahan ci, Ngap. Ci S2. Doktor? Sing S3. Coba maksudnya S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Ah, sing. Maksudnya? S3. S3 tuh? SD, SMP, suud. Gaén ci dija jadi magaé? Kang Wang magaé di bank. SMP nyidang magaé di bank, berarti cleaning service, oh. Sing di akunting. Di apa? Akunting. Tamatan SMP man akunting? Bank-bank apa? Bagian apa? Bagian apa? Di akunting di bagian berangkas. Ada akunting bagian berangkas? Ada nak ekonomi mula. Di bank Sinar. Ah, cenik, bank cenik tuh. Bank BRI. Sing. BCA. Sing. BNI. Sing. BPD Bali. Sing. Bank dija? Bangunan. Eh, men orang ci. Ngorang mara akunting. Dija ada bangunan ada akunting. Misi. Akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Men yén berangkas cara munyi ciné? Barang bekas. Berangkas tuh barang bekas. Ah. Pemulung adané tuh. Dadung lah. Ati wak uli Badung pemulung kan pang serem dé di bank orang. Di Badung ci tuh. Dadung lah mangku konyo uyun. Mula, mula uyun-uyun kéné mangku. Sing nawang, oh. Ci paling sing setia pemain keyboard. Pemain keyboard aja. Do, do. Mai. Wéh, main bang ci dé saru jak pecurang. Eh, bang, boya ditu ngah. Eh. Yén iya ke muka bahaya, apa? Gitu. Liu ada ibu-ibu janda-janda tuh ada mitra ya. Ih, dong ngomong, aduh, ih, jijik. Duh, kéto. Ompong tuh nak beden makremasi tuh. Eh, awak ci ada nak kremasi ben itu. Oleh selem gitu tuh. Pidana mau makremasi ke Bakung Tiba. Hah? Mayah 32, keluargané mara nyidang mayah 15. Bubu netengo, mara setengah mateng, sing nyidang mayah. Keluargané bin uliangé idup bin. Kalau kelar sangu, Cipong. Sing seken né. Dia nak kéto, Ci. Yén cang sebenarné berpikir ya, Ci, nak penabuh bong enang gamelan tuh pang seken nak latihan tuh, khusus gamelan panjul. Oh. Bang. Cang cang gamelan. Ngigal. Ngigal, Ci. Cang oleh beguling, Ci, aku tuh. Eh, iraga. Telah nengin. Iraga perginan harus sing ngigal ada penabuh. Ada penabuh né segogong né top-top kayang né ke PKB nya. Untuk betul lakwa. Eh, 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 kéngkén tuh. Koneng ngigal. Bang, mana nak begamel? Bang, belum. Cara sengak busan misi megending. Oh, ale-ale gamelan pesu. Apa nak penabuh bola latihan uling 2 minggu nak latihan. Misi megending. Misi. AGWS tuh. Apa tuh? Cenik kayak itu. CGT. Oh, ale, ale. Cang lah gending itu. Gending ci pesuang. Gending nelen apa Gending cara sengap tuh. Ah, gending cara sengap, eh. Semut, semut. Eh, eh, aduh, aduh. Tuh, tuh, usut, usut. Ini nyonyo yang usut, usut. Kéngkén nyonyo, Ci? Nyonyo sakit. Maksudnya? Mekeremen, direpet. Iya. Adi ci ke pura apa ya mekeremen? Sing tadi yang di Keramitan nak men sing ke pura. Sing tadi. Yang jumah ci kéngkén? Yang jumah cang men biasa ke pura. Eh, ngawak ci ngap? Biasa busan ke pura, men gedé. Eh, eh. Men gedé, men kutu biasa ke pura. Nah, apa kena ci? Iya, iya. Gending. Bu, bu, kena gamelan tuh. Dekat dia. Jangan belum celeng. Sok lah, ini, nah. Kota cuma cang ngurut pesu. Nah, naro ngoreng sampai guling. Busan cang nu mata kan. Nah, ngigal. Busan kamu gedeg basangkayan, tam keras kaingan. Eh, sing kéto. Kéto apa dingasan di Apa sing kéto? Gedeg basangkayan, tam keras bonyen gitu. Keras bonyen. Hah? Bodoh. Bodoh kamu. Mah. Kai to cang. Ibu to kamu. Berarti kai to cang. Ibu to kamu. Ci, ci, ibu to ci, ibu ci. Kamu apa ci seken ci sing konsentrasi ci né? Ada sing konsisten gitu nah. Atau apa? Ci itu adanya kamu atau ibu. Kai itu saya atau cang. Kai itu saya atau cang. Ibu itu kamu atau cai. Men yo nyén. Kai sing nawang yo nyén, Gung. Gorengan cang, Gung, taluh. Ibu nak, Gung. Yén di Keramitan tuh yén ada nak cenikan, di kelihan ngomong gitu san. Ci kuda jani bondres, Gung. Nah, cang ngelah aja pipis sih, biar cang tabungan, Gung. Ya ngelapor sengap cak cang. Ané ngalih bondres néné nak ke narik tabung gede. Wéh, lebih ngurin narik ke kete aku. Sudah sama deh. Mending. Mana? Magending. Nah, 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 bang magending itu, gamblang bodi itu. Nak bangké hidup nih, nyapu sungai sing gitu. Wéh, yén ci pules kiap mau kiap. Yén ci kiap pules mau. Cek benyah-benyah ci. Nih. Ring penabuh. Hah? Cang ini iya. Udah banget ya, udah ini. Tadi menarik. Nah, cang matakon nika Surya. Nak alit-alit mula gitu. Oh, duh, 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 duh. Nah, bareng kita bareng. Terima, Bang. Terlayangan sing iki. Aja sing iki. Banyak. Miin lantang ci. Tuh nak pedih nih. Yén ci wanin. Wéh, tukang gembel. Tukang gambel. Tukang gambel. Yén ci wanin, lawan, Pu. Pak, ci mulu-mulu ané jelek-jelek, ci jang cang, mesti aja nyaman, jang. Kadang nak bé guling. Nyata? Bé alu. Alu, kéngkén? Alu get. Balik baju sini. Lalu. Pengen dong. Eh, colongan baju, eh. Yang ci lemes igog jak wong. Bang, bang, itu, bang, itu. Bang, nyaluk, bang, nyaluk. Nah, bang, depen, depen, gitu, depen. Nah. Weh, pesu sing idang macelep sing. Nah. Bang, jadi itu. Nah, tuh, lemes igog. Ci jelema bedog sinduk bengkung. Lo ci gedé kan matiang buat acingin. Nyén dong, Ci. Nyén jak anu gedé. Ada. Nyén nawang nih. Nyén. Camat Kerambitan tuh. Nyén ora, Ci? Nyén betén negak tuh. Apa camat? Nyén tuh. Sumurang gedé nemble. Perjaka gugur dong, Ci. Lus malu lus tuh. Lus malu tuh, Gung. Lus malu maro celepan. Kal bengkung saja nih borin kaye. Kenyak pesunat ki. Ini nyaluk sing bisa tuh benang nak nyaluk tuh. Belok saja nih. Ini belok. Yo. Ci lengah ada tuh. Busan bareng ngigel kedé'é aja cenik-cenik kejut yo. Boleh gitu? Biar nak cenik-cenik melu demen gini-gini suruh senal suleh-suleh gini. Oh gitu? Biar alit-alit nepuk panyul ngigel tawang ci cara apa? Nggih. Cara tungtung sahur. Engkén adané sahur tuh. Ada. Nih, ya, alit-alit sami udah tahu kan tungtung sahur? Apa itu tungtung sahur? Anomali. Oh, iya nak cenik-cenik nak gitu munyiné mana malih. Cerecang bisa. Eh, eh, sengap datang no ci anjir gitu. Bisa, bisa. Cang sing ngerti munyiné gitu. Hei, ci, ci, sengap ci, sengap ci. Aduh, dia datang no ci anjir. Bukannya cang masih gitu. Hei, sengap yang kalah no ci anjir. Pakai cang anjir bunyi. Pasti malu-malu ci kucingnya. Ada. Malu-malu ci kucing. Malu-malu kucing ci. Gitu. Nak mula kéto logat-logat nak jani. Yen anak ABG ABG ngomongné kéto. Eh, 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 besok ke sekolah nggak? Aku nggak sekolah. Ke sekolah ke? Masa sih ke sekolah? Aduh, males deh aku anjir. Asik cenik tuh. Iya, nanti masuk-masuk. Ya, anak-anak cerbusan. ABG ABG, suba agak bo mula kuliahan. Hah? Eh, ke di mana ke kuliah? Oh, nggak bisa sih, Kak, atau ke dia nomor HP ya? Kleno ci, bangké ki no gitu. Gitu nih dia. Gitu kamu. Aku nggak tahu. Siapa sing tahu aja cang nak taén. Oh, yang kamu, yang kamu tuh? Ke. Di mana ke kuliah? Aku nggak tahu ke no. Ke kan di nomor HP ke mati HP nu bangké ki. Yang sakit cang nepuk dibaca. Eh, itu kamu ya, itu kamu kayak gitu. Tuh, tuh, ke, tuh, ke, tuh, ke. Kencang kan anak kuliah kan bapak aja masa gitu. Ci kuliah? Kuliah di Ramadewa kita. Jurusan apa? Jurusan Unud. Wah, aman S3, siapang bunguté. Iya, iya, anak kéné-kéné berdua-dua tuh kita carané ngoto. Oh, iya, iya, ngajak nak tua sing idang, iya, ngajak nak sesama ABG kita saling sapa. Iya, sesama nak suba ibu-ibu penganten-nganten lén petakonan. Kéngkén. Kudu apa nak? Konén nganten. Sing cang matakon cicing. Cilek cicing aja cilek main iki keren. Oh, tadi, nah, nah, nah. Tadi ngorahan mangku aja ngomong jak mangku. Beturu mangku dadi. Tadi ngorahan cicing. Dadi. Oh, nah, nah. Sing ya. Cang paling beli ngomong. Tapi yang ci kami lu ngorahan cicing mau witan malu. Ayo sing cicing, oh. Apa? Céléng. Eh, bojog. Nah, dadi ci cicing. Yén ci? Ramo. Ramo. Ci bes ngaé-ngaé jeneng Ramo kéné to. Gitu, yén bo umurné 40, lén ortané. Kéngkén. Kuda jani suba ngelah cucu. Oh, cucu takonan. Ah, umur 40, 50, kan 60, iya, umur 70, 80. 70, 80, lén. Kéngkén. Eh, sakit apa gén bengelah? Kuda jani kolesterol, eh. Iya. Kuda gula. Iya, 90. Lén bén, nyén gén timpal nu idup. Yén bo umur 100, lén. Yén balé bondrés. Yén balé bondrés umur 100 saling tolih kéné. Ci nyén. Tadi gitu. Ah. Ah. Sing dingeh. Bongol jak pikun. Kéngkén ci orang, ah. Ah. Eh, seletan be céléng no. Itu nih dua-dua. Dua-dua. Yang alit-alit itu PR takonané. Oh, PR. Apa nih viral jani? Ané viral jani. Terusan apa nih? Anomali. Anomali, makanya jani ada anomali tawang ci. Apa? Ada anomali krokodil, krokodilo. Oh, cenik ngerti. Asal pada cenik-cenik kan ngerti. Ané terbaru, tawang ci? Apa? Trila lilu lila lidang. Ada cang pengkamkak deh kéné. Yén nak cenik-cenik pasti mengerti. Yén gending-gending, ibu-ibu lén. Yén anak-anak gendingé lén. Yén anak-anak? Yén anak-anak cara kéné to, gending-gending TikTok to né apal-apal. Ah, né kéné to. Beli komang sengap. Dah, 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 dah. Bapak pasti dong. To bengai cang tersinggung pertama. On, kéngkén. Oh, pidan semangat keliling cang mila cang dingeh lagu semut, semut. Kija amin mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati. Beli komang sengap. Suodan beli berjuang. Jani beli suba kalah. Beli mang tiban pasti kalah. Nyalawi. Sing dong cang gedeg. Ané gedeg. Laguné Gung Ketut Rai. Oh, beli sing nyidang sirep, ketelun kasih pules-pules. Ada gitu. Terus tuh ke gending nih. Beli sing nyidang sirep karena ci suba kalah gitu ya. Nah, nah, sing. Cang surut berkatin. Apa kena cing orang? Nah, astungkara ci kalah. Aduh, astungkara kalah. Tuh cang turut ada apa dan batin, Bang. Oh, tuh, tuh, tuh. Kita apa maksudnya? Apa? Cang turut batin. Prihatin. Sing ngedinga cang diajeng saren gong menggamel ngigel né becek angsang sot. Jani kéné carané. Jani alih ibu tunangan aé. Oh, saja cang koné nganten. Yé, makanya kapok koné nganten pang sing ngalan mekremasi daripada resepsi. Nganané becik kéto. Yén né kanti ngaben répot Banjar Wani. Ada gitu. Sing ngidang petulangan aji lembu minimal badak. Yén cang ngidang lembu, yén ci paling aluh. Apa? Di ngaben sing perlu ngaé petulangan. Apa, Mon? Teflon nganggo sret lebeng. Men yén cang badak, ba matujel dadi abu. Dadi abu. Dija leban abun cang? Di waluh. Tadi bisa? Sing ngidang dibungkak nyuh gading pas cenik. Jani kéwan né waluh. Semangkoan, Mon. Men dija linggihang cang? Di garase, Ci. Kan ngidang ci beli mobil tapi garase sing lah. Wéh, wéh, sombongnya. Makejang jelék ngéné. Beli mobil garase sing lah, nyopir sing bisa tuh. Ini tuh jelék saja nih. Oh, lah barang mau ngencah gé ngalih kurenan sing bisa. Dong ngomong kéto, Ci, dong ngomong kéto, Ci, dua. Ibuan wadin cang nganten. Matakon mémén cang, "Nitlah wadin nyalip di pidan kang nganten." Nah, kang wang dong nganten. Masaung dadong cang besik ni liu kawo. Ané engkén? Nah, tenang, tenang, awak buku kadung jana juang cang engkén sih. Cang lah adi jegég saja. Yén. Awet I Suti ya. Waduh, ci tawang I Suti. Tawang nu meli susu kéto. Asal cang ketangon diri teka baya. Beli kadé. Beli kadé, kayak sama susu. Tuh, 42 umurné tuh. Tuh, Juang. Ja pokokné tenang itu. Tuh sing perlu bé ngabénang mané tamus belebeng. Yén, yén Suti, yén Suti, yén, ya, cang umur cang 30, yén Suti, Juang, cang bisa peno man bas. Oh, gitu? Nganten, Pok. Bén minggun mati ya, bén ada ngabang bas. Tuh, ngawag ngomong tuh orang paling awet tuh. Tadi gitu. Paling setia ngajak cang, paling awet ngajak cang. Oh. Menang kalah lemah peteng tetep menjaga cang jumah tuh. Makanya jani ci aliang cang orang paling setia. Ngalih kurenan. Aku kurenan. Ijo mana? Yé, nyenawang ya jalan-jalan ke peken Keramitan aku. Aduh, bahaya. Bahaya. Di bahaya. Lulu kali. Benang jelek, Pok. Begitu. Oh. Nyén ke peken Keramitan, tagih PC. Nyén. Mén André di dagang. Berarti setiap pang telu buku maci, setiap sebelum mendagang mayat. Jadi kurenan. Mana? Ada yang kurenan? Laksmana. Apa tuh? Laksmana. Saksana. Kena cimot. Jek banyak latik bunga cinyul. Adi Laksmana orang ci. Ini sehat-sehat maluan berjalan. Saksana. Apa ngomong? Ngucap. Ci sing nake mecung tuh. Bungut ci, cang mau cingak gitu. Kadek bon, ha? Gendut cino. Bingung, bingung, bon, léak. Sengap ya, put. Saja teh, saja teh payu sengap dadi wakil bupati, Bang. Ané paling saé di kantor bupati alih tawang ci apa? Apa? WC. Obin né medal jak mecu. Cara ngéngék gugur. Apa? Cara ngéngék guguk apa né? Apa ngéngék guguk? Cicing. Ngéngék guguk. Alusan ci dadi cicing ngéngék guguk. Lah, lah, lah. Saksana ri mijil di karang pura, kidang pura di wajula kali uliu. Duh. Duh, kau dalam hati beli jadi. Makéngkén beli, makéngkén beli. Nah, kéné nah. Aduh, jani raga lantas dini di jagat. Lemah dangin bangkung. Tukang ni makada ada raga dini, tahu ni satuang jani sekitu. Ini nyendak, makéngkén. Dah. Itu nah. Liu nyén nanang mas takon neked ai. Kéto nah, kéto nah, kéto. Yolah soda ni banci dadi calon nak sebut. Siap. Oh, gagal itu satuan ci. Gagal cang nyak maju. Nah, daripada mundur tuh. Yén ci mundur bahaya. Asal mundur, pi. Jalan. Dulu liwat ke karpet nih. Tadi gitu. Ini siap ini. Hati-hati. Tadi gitu. Replika jalan dauh nih jebol nih. Pak, kepasut aku kepasut. Adi ci ngoyong. Nah, gitu. Jalan. Wéh, kalau dini minjam kickbak ini bohong. Eh, pang nyak majalan. Pang nyak masaku aja lemah lenga, ci. Oh.